Sira kuandu karik mak. Udah, internet la di'ak. Dole. Dole. Internet la di'ak. Itu kabel ya. Di'ak, loron lokraik di'ak ba maluk sira hotu, atualiza fali husi Tasitolu Dili. Hanesan ita haree katak akontese engarrafamentu, macet, husi arredór nian ba estrada públiku. Iha, sorry, sorry. Militante Timor-Leste kompromete. Nafatin atualiza ba maluk sira hotu, katak ida-ne'e mak situasaun atuál iha Tasitolu nian. Oras, oráriu nasionál, Komísiu Eleitorál, liu tiha ona minutu 30. Maske komísiu iha palku leten, hotu tuir oras ne'ebé termina iha, tuir lei ne'ebé iha, maibé tanba engarrafamentu, ema barak, militante rihun ba rihun. Iha movimentu atu fila ba ida-idak demasiadu iha Tasitolu. Gasta mak ho estrutura tomak, iha hela fatin komísiu. Nafatin husi Tasitolu Dili, lokraik di'ak ba maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post iha YouTube. Hanesan ita haree daudaun katak ne'e mak situasaun atuál husi Tasitolu ne'ebé iha movimentu atu fila ba ida-idak nia fatin. Kontinua akontese engarrafamentu. Hanesan ita hotu haree katak komísiu ba loron ohin, nu'udar loron ikus, partidu CNRT nian hetan partisipasaun másimu husi militante no simpatizante sira hotu. Maluk sira hotu, hanesan ita-boot haree iha ekran kanál YouTube nian katak hetan bandeira ida-ne'ebá boot lahalimar. Bandeira ne'e pertense ba Partidu Timor Forte, PATIFOR. I hanesan ita hatene katak PATIFOR mós hanesan forsa polítika ida husi partidu CNRT ninian. PATIFOR iha eleisaun parlamentár ida-ne'e fó apoiu tomak ba iha partidu CNRT, lideradu husi Kay Rala Xanana Gusmão. Atualiza nafatin husi Tasi Tolu Dili, atu besik ba Inor Tasi Tolu ninian. Ita haree katak iha ita-nia oin, ita-nia sorin-sorin hetan partisipasaun, prestasaun servisu másimu husi ita-nia Polísia Nasionál Timor-Leste, Komandu Munisípiu Dili. Nafatin atualiza ba maluk haree-na'in sira katak ne'e mak situasaun atuál husi Tasi Tolu Dili. Komisaun Eleitorál hotu tiha ona minutu 45. Maibé tanba komisaun loron ikus partidu CNRT ne'ebé lidera husi Kay Rala Xanana Gusmão hala'o finál iha Dili. Komisaun ida-ne'e hetan partisipasaun másimu husi militante no simpatizante sira. Tanba ne'e maka afeta mós, hamosu mós engarrafamentu estraordináriu ida iha Tasitolu. Nafatin relata ba maluk rona-na'in sira katak movimentu fila ba uma la'ós foin mak akontese kalan ida-ne'e, rai nakaras ne'e, maibé hafoin de diskursu prezidente partidu CNRT ninian iha palku leten, iha oras tuku 4, ita haree katak movimentu sidadaun hotu-hotu, liuliu militante, simpatizante partidu CNRT, fila, hahú fila ba uma. Enkuantu husi observasaun Timor Post nian nota katak engarrafamentu oras ne'e daudaun bele akontese hahú husi Tasitolu ba to'o iha rotunda estátua Prezidente Nicolau Lobato, no mós bele ba to'o iha Timor Plaza ninia oin. I posibilidade movimentu iha Tasitolu seidauk bele hotu to'o iha tuku 7:30 kalan. Atu informa ba maluk sira katak minutu balu tan ita tama ona ba tuku 7, enkuantu situasaun iha Tasitolu Dili la iha mudansa, tanba movimentu militante sira-nian atu fila nia volume boot tebes i akontese engarrafamentu iha dalan públiku. Nafatin kumprimenta maluk sira, kalan di'ak, kalan kmanek ba maluk sira ne'ebé foin daudaun partisipa iha transmisaun ida-ne'e. Atualiza nafatin ita-boot sira katak ida-ne'e mak situasaun atuál iha estrada públiku, estrada protokolu Tasitolu. Atu informa ba maluk sira katak falta minutu 15 tan, ita tama ba tuku 7. Enkuantu movimentu maluk sira liuliu sidadaun sira ne'ebé maka atu fila ba uma, la'ós foin mak hahú kalan ne'e, maibé hahú kedas ohin tuku 4 rai sei naroman. Maibé fila seidauk bele hotu tanba ita bele dehan katak ohin atividade Komisaun Nasionál Partidu CNRT nian a nivel nasionál ba dala ikus nian iha sidade Dili hetan partisipasaun másimu husi militante no simpatizante sira. Atu atualiza nafatin ba maluk karena sira katak pozisaun Timor Post nian agora iha ona estrada públiku, diresaun ida ne'ebé mak atu la'o ba merkadu Tasi Tolu ninian. Ita bele dehan katak sai husi fatin komísiu kampu Tasi Tolu mai estrada públiku, ita bele dehan lori ona minutu 30, maibé ekipa Timor Post seidauk bele to'o iha merkadu Tasi Tolu, tanba akontese engarrafamentu ka macet demasiadu. Hanesan ita-boot sira bele haree. Maun António, boa noite. Ami live hela. Ita-boot komentáriu ruma, fó komentáriu ba. Situasaun atuál iha Tolu ninian, ita seidauk bele to'o ba iha merkadu Tasi Tolu, ita sei iha hela arredór fatin komísiu ninian. Polísia Nasionál Timor-Leste, Seksaun Tránzitu ninian kontinua halo servisu, presta sira-nia servisu, tantu iha ohin loron manas, no mós iha kalan, sira kontinua firme, presta sira-nia servisu ba públiku, espesialmente atu kria movimentu ne'ebé seguru iha kapitál Dili. Nafatin monitoriza ba ita-boot sira katak situasaun atuál iha Tasitolu, Dili. Pozisaun Timor Post ninian oras ne'e daudaun besik ona ba iha entrada ba merkadu Tasitolu. I deslokasaun ne'ebé maka Timor Post sai husi pista kampu fatin ne'ebé maka halo komísiu to'o iha ne'e kuaze lori minutu 10. Maluk haree-na'in sira, ida-ne'e maka pozisaun atuál ita-nian katak iha transporte ne'ebé ita uza oras ne'e daudaun to'o ona iha besik ba merkadu Tasitolu ninian. I husi fatin komísiu kampu ka pista ne'ebé mak uza hodi halo kampaña to'o iha merkadu Tasitolu, deslokasaun husi ne'ebá to'o ne'e kuaze lori oras ida. Maske rai kalan daudaun, rai nakar daudaun, entuziazmu públiku kontinua hamriik iha estrada ninin sira hodi asiste movimentu ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka remata asiste Komísiu Nasionál ba dala ikus Partidu CNRT ninian. Situasaun atuál iha merkadu Tasitolu, Dili. Iha Tasitolu joven rihun ba rihun, inklui labarik juvenil sira, idade menór. Nafatin kumprimenta maluk haree-na'in sira ne'ebé mak foin maka hola parte iha transmisaun ida-ne'e katak ida-ne'e maka atualidade husi Tasi Tolu, Dili. Hanesan ita haree katak akontese engarrafamentu, liuliu kareta sira-nia movimentu labele normál hanesan baibain. Enkuantu motorizada sira maka kontinua halai ho velosidade maka'as hodi buka oportunidade atu bele liu. Atu dehan de'it katak movimentu sidadaun sira hotu atu fila ba ida-idak nia uma. Atu relata tan dala ida tan katak oras ne'e, prezidente partidu CNRT Kay Rala Xanana Gusmão, nia fila tiha ona, oras ne'e daudaun iha ona rotunda Nicolau Lobato. Maibé, enkuantu iha Tasi Tolu sidadaun sira iha no labarik sira hotu, joven sira hamriik iha estrada hodi nafatin asiste movimentu fila ba militante no simpatizante sira husi partidu CNRT nian fila ba ida-idak nia uma. Nafatin atualiza ita-boot sira katak situasaun atuál ita dook ona uitoan husi merkadu. Atualiza nafatin ba ita-boot sira katak oras ne'e iha Rai Kotu. dalan atu ba rotunda estátua Prezidente Nicolau Lobato, Dili. Hanesan ita haree katak nafatin engarrafamentu ka macet liuliu kareta sira. Enkuantu motór sempre buka oportunidade hodi hetan oportunidade hodi halai uluk ba iha oin. Ya, ne'e mak situasaun atuál iha Rekotu. Kontinua hetan prestasaun servisu másimu husi ita-nia polísia tránzitu.